Accá, ekkán tuttú fact fusár gorim, faribi né? Faribi? Hámaká kucíc goijjum dibálla. Accá, uggúa foóir. Foóir íbar fúañr mazé uggúa am gas. Am gas. Am gasór uore ekkán fiañijjar bahá. Mane? Fiañijjar bahá, há. Toi eçe zodi uggúa fiañijjai zodi dhim farile, hoçé foribó? Toi fiañijjar bahár uore foribó. Ar ekkán gorí báfiyóre hoó. Ó, accá, yián maá di faijjum. Accá, foóiror fúañr mazé ki uggúa am gas óit fare niki? Oboicco óibo. Óit fare no? Ó, óit no né? Gas asé. Gas asé. Bahá bainné. Bahá bainné. Tóile anda faille mottor hoçé foribó né? Ó ma gó. Saiyum. Jawab no aiyér. No aiyér. Ekkán gorí kucíc gorí sa. Kucíc goillé to eçe to kessú dahá no zar. Dahá no zar. Hámaká noóile giya fanít foribó, noóile honókkanot to, honókkan no aiyér na, hoçé foribó. Bahát foribó de dahá zar, ar hísabe bahát. Bahát? No. To? Yián sóiyi no. Hoçé foribó de hoi faron na. Hoçé? Honikká no foribó. Fiañijjai dhim no fare, karon fiañijja ni fare de dhim. Tui samzá? Mor bái, yián sóiyi no, na sóiyi, ekkán gorí hoiyé.